uras pel Minisguard, io sun il Mirco ed els attentats da Paris èn er in grond tema tier nus oz. Quest'jamna han terrorists mazzau 12 persunas tier la casetta Charlie Hebdo a Paris. Ier ha la polizia pudiu tier els. Charlie Hebdo ei ina casetta satirica, che vul dir ch'els malegian caricaturas che fan legher sur da situaziuns ni persunas. A pliras ga han els era fatg caricaturas sur dil profet Mohammed dalla religiun islam. E perquei han els survegniu smanatschas da terrorists. Avon entgins onns ei lur biro gia vegnius daus fiug da terrorists pervia da quei. La mesjamna vargada lu ei la redacziun vegnida attaccada danovamein, 12 persunas han stuiu murir. La polizia dalla Frontscha ha ils davos dis empruau da puder tier ils dus attentaders. Ier encunter sera ein ils dus terrorists lu vegni mazzai. Ei dat poi differents meinis sch'ins astga far in maletg dal profet Mohammed ni buc. Entginas persunas dalla cardientscha islam ein dal meini ch'ins astgi buc far in maletg. A lu datti perfin entgins ch'ein promts da mazzar per quei. Mo la libertad da pressa, la libertad da schar dir tgei ch'ins tratga senza stuer ver tema ha ina gronda valeta ell'Europa ed en bia parts del mund. Mo tgei munta quei propi libertad da pressa? La Giuanna lavura dalla gasetta locala Times. El ha udiu ch'il president communal hagi cumprau in auto privat e quei cun raps dalla vischnaunca. Al pol dasperas sesa il Giacun. El ha udiu quella storia. E perquei fa el ina caricatura dal president communal e malegia il president sco retg che fa tgei ch'el vul e setegn buc vi dallas leschas. Il president communal auda quei e va en redacziun per scumandar alla Giuanna ed al Giacun da scriver igl artechel e da publicar la caricatura. Sch'els publicheschan ils artechels, procuri el ch'els piardien la plazza. El ei la fin finala il president communal. Mo quei astga el buc, cun far squetsch silla Giuanna sin Giacun cunterfa el allas reglas dalla libertad dalla pressa. La Giuanna astga publicar siu artechel, sch'ella ha mussaments che constetti, il Giacun astga publicar sia caricatura e quei è sch'il president communal ha en quella in nas liung. Il president communal da sia vart ha il dretg da prender posiziun, el astga communicar ses arguments da co ch'el ha fatg quei. Mintga persuna duei ver il dretg da schar dir tgei ch'el tratga senza stuer ver tema. A vinavon duein las medias astgar rapportar sur da tut quei ch'ellas lessen e senza stuer ver tema per ascheia saver informar la populaziun sur da tut tgei che schabegia. Els terrorists eran buc da quei meini, els ein dal meini che quei scamondi lur religiun, igl islam. Igl islam ei suenter il cristianissem la secund gronda religiun sin quest mund. Las persunas culla religiun islam vegnan numnadas muslims. Ils muslims creien è enten in Diu, tier els ha quel num Allah. El ei moslem, el viva ina veta tenor las reglas da sia religiun, quei vul dir ch'el fetschi oraziun, el fa gigina duront il Ramadan ed el fa inaga en sia veta in viadi a Mecca. Er el ei moslem, tuttina ei el ina minoritad enteifer ils muslims, perquei mo paucs muslims patratgan sco el. Per el datti nuot pli impurtont che defender sia vesta en caussas religiusas. E quei schi sto esser è cun violenza, cun acziuns terroristicas. E perquei ei el encunter la moda da viver dils europers ed americans ed encunter las reglas che valan leu. Ins sto poi far ina differenza denter cardientscha e terror. Mo quei fan buc tuts. En tiara tudestga hai dau las davosas jamnas demonstraziuns d'entgins che han tema dals extremists islamists e demonstreschan ascheia encunter tut ils moslems. Pegida senomna il moviment ina scursaniziun per patriotische Europäer gegen die Islamisierung des Abendlandes. Dapi gl'october vargau datti cunzun a Dresden mintga gliendisdis ina demonstraziun encunter, sco quei ch'els nomnan, l'islamisaziun digl Occident. Igl ei in moviment populistic e patriotic, per part era rassistic encunter ils muslims ed encunter la politica che vegni buc frida culs jasters en tiara tudestga. Ed ei vegn adina daplirs, gliendisdis vargau eisi stau 8000 demonstrants a Dresden. E tuttina en auters marcaus dalla tiara tudestga ils contrademonstrants che vegnan da mobilisar dapli glieud. A Köln, Stuttgart, Berlin e Minca dapertut van millis da persunas sin via per demonstrar encunter Pegida e per ina multiculturalitad. Per marcar la simpatia culs contrademonstrants ha il marcau da Köln schizun stizzau las cazzolas dil dom ed auters monuments. Pegida regordi a temps dils nazis e seigi rassistica enviers ils muslims. Buc il davos pervia da quei ei era la canzaliera tudestga Angela Merkel sedistanziada en siu plaid da niev da Pegida. Folgen Sie denen nicht, die dazu aufrufen, denn zu oft sind Vorurteile, ist Kälte, ja sogar Hass in deren Herzen. Poi eschi da persunas che han tema a fan buina differenza ei la pli gronda part dals tudestgs buc da quei meini. E cun quei enavos en Svizra ter in auter tema che ei dau da discutar al davos temps. Enconuschis vus la APUC, per tudestg KESB? Quei è in uffeci che ha il pensum da proteger affons e creschi. Ed al davos temps ei in da quels uffecis staus fermamein ella critica ch'el seigi la cuolpa che dus affons vegnan stuiu murir. Mo tge fa la APUC propi? Nus han fatg ina viseta a Glion. Schi va bagn a tgea, sch'ils geniturs vardan dis uffants ed ils geniturs ed ils uffants han bien ensemen, allura drovi nign APUC ed er nign Giusep Defuns dall'APUC grischuna. La APUC ei la cumissiun ch'ei cheu per schurmegiar, carschi ed affons. Mender ei sch'ils carschi san buca pli vurdar da lur uffants, ner sch'igl uffant fa buca pli per cumond, va forsa buca pli a scola, fa mai pli tgi ch'el vut. Quei in cass che er Giusep Defuns enconuscha bagn. I dat la situaziun nua che geniturs han difficultads dad ir entuorn cun lur affon ni lur affons. A quests geniturs ein per ordinari è engraziaivels sche nus vegnin activs e segidein, sche nus muossein ad els forsa vias con savess vegnir or da quei deficit. L'APUC termetta en quest cass in assistent che discurra culs geniturs e cugl uffant che tuts san puspei viver bagn ensemen. Quei drovi magari bler tains e confidanza da tuts. In auter problem che nus vesin adina puspei per affons ei ch'ils geniturs stattan buc pli ensemen ed ein i dapart e vegnan buc pli perina co igl affon ei dad educar ni vegnan buc pli perina co els geniturs astgan ver contact cugl affon. Sch'i dat conflicts denter geniturs ei quei gie per ordinari per igl affon fetg grev, fa è bugen donn agl affon. A cheu essan nus obligai da tschappar si quella, quei cas a mirar co savein nus proteger agl affon al meglier pusseivel da quels problems. Igl assistent discurra qua cun tuts e varda lura ch'ils geniturs emprendan puspei da discurrer in cun l'auter e ch'els san ascheia puspei vurdar da lur uffant. Quella lavur dall'APUC seigi buc adina ina sempla chaussa. Quei ch'ei per nus adina puspei bi ei cu nus vesin che nies agid ha purtau fretg, cu nus sentin ch'igl ei iu ora en bein, che nus savein puspei seretrer enavos, serrar giu nossas proceduras e dir vus veis da far nuot pli cun nossa cumissiun, nus semischedein buc pli en vossa famiglia. L'APUC ei pér qua per gidar ils geniturs ed ils uffants a zvar per allura, cur ch'ei fa propi da basegns. Oz vessen nus bugen mussau vus tge Svizzer che ha gudignau la cuorsa ad Adelboden, aber buin ei uss il podest. Forsa vevan ins semplamein skis memia plauns. Sch'els vessen mirau nossa contribuziun sin simsalabim.rtr.ch, nu savessen ni con sta far in ski che va spert. Mo esser sperts sainza esser senza skis. Aber jetzt sto ins saver co ins sto far. A vus giavisch uss ina biala sera, toc la proxima ga, stei bein.